Thixo uzikuzithathu Thixo njalo izinto omhlaba hamba Nkosi ngifuna isiqubuzo lendlu yakho fihla Nkosi usobakho izuluzi usemva kwemini Nkosi yami usuku lokuqala Thixo namandla sidibene kule ntende yakho sesazwe emhlabeni Thixo wethu endlule ngokukhulu Nkosi yami khasa ngamadolo enyama Thixo ngempela isithi andimbonanga uThixo njengawe kuboko kuThixo bankosi ubungekho besawubonakala sibulaleka uzulundile kuhlakala Nkosi yami ndisondeza Thixo wethu umanyano lamanina Thixo namandla xa uqala le convention Thixo ingcwele umkani kaNkulunkulu ndithi Nkosi thoba umoya wakho Thixo namandla thoba umoya wakho Thixo ingcwele hlela ngezantsi infinity hlela ngezantsi moya ndini wenyaniso Thixo namandla amakhulu sikhonza Nkosi ngexesha elinzima Thixo olungileyo ngexesha Nkosi yami lophithizela kwelizwe Thixo namandla nansi Nkosi Thixo olungileyo inkonzo yethu ngonyaka onzima Thixo olungileyo unyaka wophela kwe-10 Thixo namandla xa inkonzo izawushukuma Thixo namandla nalwezulu nomhlaba side silibale Thixo ba inkonzo yakho Thixo namandla akho siza kuwe mzali wethu othembekileyo sithi Nkosi uzungasishina ngomzuzu wakho Thixo namandla usincede Nkosi yami Thixo ingcwele ngoba Thixo wethu uThixo wesithembiso uThixo Nkosi odala into entsha Thixo namandla usincede moya ndino ingcwele Thixo namandla amakhulu kaloku wena ngula Thixo wasithembisayo Thixo namandla wathi Nkosi yami uyavula imilambo enkangala Thixo namandla siza kuwe Nkosi namandla Thixo ingcwele siyaleza Nkosi isikhokelo sale cawe Thixo namandla sithi Nkosi yami ukuze Nkosi singaboni bona sivukuthetha kwabo Thixo namandla ngoba Nkosi siyabazi Thixo ngulesa zinezinto zakho kodwa Nkosi yami zabafihlwe nguwe somandla dalo izulu nomhlaba usincede nemthethelo engcwele Thixo namandla uyithini imilomo yethu Nkosi yami iqhoshe ngomkhala Thixo namandla amakhulu sive Nkosi ilizwi lakho lithetha Thixo namandla sincede ke moya ingcwele fuka amazwi ale Thixo ngcwele sumka Nkosi yami Thixo namandla amakhulu sikuthandaza Nkosi sikuthembile Nkosi yami ngoba sawuthetha nawe Nkosi uyasiva Thixo namandla amakhulu asibangile Thixo namandla amakhulu siza kuwe sikuthembile njengoThixo ngokugama lakhe amen ngokwemvume yale convention singekangeni nje kumgomo ndicela ukulindwa kwincwadi yeBhayibhile phaa ku-Esther u-Esther 4 ivesi 40 ekuzathi ngexesha elifanelekileyo selifumaniliso othuma president xa behleli neofisi yakhe umoya kaThixo ubonile intoba mawuthi ngamakhosikazi called as a woman to fulfill God's plan umfazi obiziweyo ukuzalisekisa idinga likaThixo uma ukhosikazi ke xa behleli ne-executive yakhe uthi bakhangele babona uba mfazi ngamnye kwisitulo ahleli kuso ubizile eyona nto endizoyithetha ke apha amakhosikazi yinto yoba umfazi obiziweyo ukuze kuzalisekise idinga likaThixo sonke sibiziwe sibizwe uThixo watyala into kumfazi ngamnye asikho apha ngemistake ithi ke izinto uThixo azityalileyo emntwini ngamnye olikhosikazi uThixo usiphe igift
kwabakhosikazi izinto ekumele sizenze ukuze sazi eneneni sibiziwe. Funeka kuqala sazane nomthandazo. Okubizwa kwekhosikazi sazotyelwa ii-characters zomfazi obiziweyo. Kuthiwa zizawuvela ekuhlaleni indawo ohleli kuyo, kuthiwe eneneni nomfazi ubiziwe. Kuthiwa zizawuvela emisebenzini kwindawo uThixo asiphe kuzo basixelele. Awubuzwa, uyabonwa umfazi obiziweyo. Kuthiwa zizawuvela enkonzweni. Ungalibali ke bomama besithili saseKapa uba ndithe uThixo usiphe igift zethu ke zohlukene amakhosikazi esithili saseKapa. Futhi umfazi ngamnye le gift uThixo amphe yona aqiniseke ukuhlala kuyo. Kuthiwa xa uzotywa igift uThixo asiphe zona. Kunomama othi xa uva kanzima ngokuthetha naye libuye ikhosikazi lilula. Kunomama othi xa uthetha naye ibe ngathi awusaphuma phendle ahambe ayithisa. Igift yakhe naye. Iigifti zethu yabakhosikazi ndithe zahlukene. Kuthiwa ikhosikazi elibiziweyo ithemba xa kufika kuvutha umlilo lisale ikhulu. Xa liqonda lo mlilo uza konzakalisa abantu. Ikhosikazi elibiziweyo lithi lakufika umlilo ucimile livuthele umlilo uvuthe. Likhosikazi elibiziweyo, ikhosikazi ngalinye lizawuzikhandela libone into yokuba lolu Thixo liphe lona.
yakhe aphe ezibika khona kuThixo. Umfazi obiziweyo makhosikazi akathi xa eva kabuhlungu enkonzweni kaThixo athathe into zakhe aphume ahambe. Umveka ebuso athi ndakubeka. Ngoba kaloku thina sinikiwe umfazi obona ubulumko akahambi bumnyameni uhambe ebukhanyeni. Kuthiwa umfazi obiziweyo makhosikazi esithile saseKapa uba ne-anointment kaThixo. Awumbuzi senebuza impilo uyavala ukuthi unogqobo ngaphakathi endaweni ahleli kuyo akafana afumaneke kwiindawo zabagxeki. Ngumfazi ofika nqande ukuthi xa kuthethwa begama lomntu ame athi kodwa kenza kanti. Ngumfazi ongayithethi inyaniso ezawuhamba iyogqitha omnye umntu. Umfazi obiziweyo. Ndize ke makhosikazi xa ndihlula to be called kuthetha uthini? Kuthiwa ke that means uThixo brings something special to you. Ekufuneka loo nto uyigqamise futhi uyenze into yoba mayisebenze ngoba uThixo akamfuni umntu othatha isibane sakhe asifake phantsi kwetafile. Uba uphiwe ivoice yento yoba ucule, umculele uThixo. Ngoba sivezele kuthiwa umuntu obiziweyo uzawuba ne-opposition, abantu abaninzi abazabe bemphikisa into ayithethayo. Uthi uYehova uThixo ke ngoku ukuze zonke ezo challenges ukwazi ukumelana nazo nodlula kuzo yiye emthandazweni imihla nezolo ukuze uThixo azokugayida kwindlela yakho. Umfazi obiziweyo makhosikazi esithini saseKapa uba ngathi ubambe nembasa yethu kaSinxikiso. Kuthiwa ugcina umlomo wakhe ngomkhala, athile ubuxoki, agcine inyaniso. Ndoyika ke ngoku xa sifika kule ndawo ngexesha lokuthandaza kwam ingathi ngaswayipha kuba ngoku kugcinwe ubuxoki kwathile inyaniso. Unenyaniso eninzi ke makhosikazi awuzuthandeki ebantwini. Uthi uba ngupresidenti ngale lini akubalulekanga ukuthandwa lilizwe. Eyona nto ebalulekileyo kukuba amazulu azuze ngawe. uYehova uThixo makhosikazi esithile saseKapa usabele sonke ngexesha elifanelekileyo, wenza ngokufanelekileyo. Yeyona nto esinayo ke thina siyapenika. Yeyona nto esinayo ke thina siba kwi-competition. Singayazi noba le ndawo endikuyo uThixo undibeke ngabom. uThixo wenze sure into yoba imizi esitshatele kuyo masithi xa sifika kuthe saa thina ngoba njengabafazi le mitshato siyinikiweyo yeyento yoba masilungise senze unity ngoba umfazi obiziweyo une-unity apho ehamba khona. Udibanisa imihlaba ethe saa umfazi onyuliweyo. Umfazi onyuliweyo makhosikazi kuthiwa unxiba isidima nesithozelo nokuthobeka.
u-Esther 4 ivesi 14. Ndicela ngokwangamaxesha ndiye kanye kulaa vesi esizawuthathela phantsi kwayo efundeka ngolu hlobo ebantwini esibeyifumene. Ngokuba xa uthe wahlala wathi tu ngeli xesha ukuphefumla nokuhlangulwa kowavelela amaYuda kwenye indawo, ke wena nendlu yoyihlo itshatyalalisiwe. Ngubani na owaziyo kanti ungene ebukumkameni ngexesha elinje? Elona lizwe sawuthethela phantsi kwayo leliya. Ngubani na owaziyo kanti ungene ebukumkameni ngexesha elinje? Lolona lizwe sawuthethela phantsi kwayo. Ngu-Esther lo, andinguye ke umshumayeli, kodwa ndithe xa ndikhangela i-author yale ncwadi kwathiwa yi-unknown author. Abanye ke i-scholars zathi Mordecai obebhala le ncwadi. Kuthiwa le ncwadi ibhalwe nge-2nd century BC. U-Esther lo esizawuthetha ngaye apha kuthiwa yinkedama eyayintle, icikiziwe, ikhuliswa ngumzala wakhe uMordecai. uThixo uveze icebo lakhe ku-Esther ngoba efumana ubukumkani nje ukhona umfazi ekhona pha, uVashiti. Ufika pha u-Esther unyulwa phakathi kwamantombazana amaninzi amahle, ngoba ndithe khathetha ndathi uThixo ukonyula noba sowufakwe phantsi kwesanti. Xa uThixo wonyula kapho Esther wayikumkanikazi emveni koba ekhuliswe uMordecai engumYuda. Wathi ngoba uThixo xa efezekisa idili uyulibala into yokuba lo mntu omncedayo namhlanje ngenye imini uyawukhululwa nguye. Kuthiwa kufika ithuba lento yoba kube khona iplan yokuyotshatyalaliswa kwamaYuda. Kuthiwa amane wacinga into yoba angawatshabalalisa isizwe samaYuda siphele sithi tu. Yayofika iindlela zikaMordecai le nto. uMordecai wacinga wabona into yoba kulungile into yoba ahambe ayozithoba kwikumkanikazi. Yafika laa nto kwikumkanikazi yalonoyiko ikumkanikazi, yoyika ukuyithatha le nto ezizoMordecai. Wabuza umbuzo ke ngoku uMordecai into yoba ngubani na owaziyo kanti uba ungene ebukumkanini ngexesha elinje? Wasikwa ke ngoku sesi statement andihloosibuzwa ngoba isizwe sakokwabo sizawutshatyalaliswa, kodwa yena amandla onke akuye into yoba angasisindisa isizwe sakokwabo. Wathi xa ekhangela kwakhosikazi esithini saseKapa wavuma, wathi xa evuma wathi hambani sizawuzila ukutya, kodwa thina sithandayo
ukuba wokuthona makhosikazi ngokuva kabuhlungu kodwa wenza ngathi uyi-confuse i-opponent. Masiyi-confuse i-opponent isibuze singa-confront makhosikazi ngobuye wafuthi ngokuthi kayiye yakho ndizakubopha izandla kayingeyo yakho ndizakubopha izandla kodwa mna kayiye yam ndizakutreka ndiyisebenze ngokwam. Singa-confront makhosikazi, singa-confront simyekele kuye ovuthixo ngobuye ovuthixo uyayenza imimangaliso. Uyayenza uvuthixo imimangaliso makhosikazi. Vuma makhosikazi sithethe ngawe, vuma sihlekise ngawe makhosikazi, vuma. Uthi uyavuthixo ukuze ndinike amandla umelezekile ndinijule ndinisithile nibuye ikhosikazi nithi no nimbonayo nimumelezile ngawo. Sifuna loo witness makhosikazi. Awuzukufumana ubukukani bamazulula udluliswa ezithweni makhosikazi. Funeka sijuliwe lililweni lithile kodwa eyona nto siyinonelele kukuthi xa fumana ithuba lokuthetha ngezilake lizuze izulu libe khona umfazi elimkhalayo, kube khona umntu oguqukayo ezifika thixo xa sithethe ngalo kodwa singa-analyze makhosikazi. Ayiyomxesha le nto uba sikhangelwe Matewu kodwa eyona nto kuthi xa lithetha kilo izilake kube khona umntu ozuzwayo. Sizama ngaloo nto umama upresident kunganina mama upresident unyuke ngeli xesha elinje, kunganina mama upresident unimntu ngamnye bomama upresident bakho wabizwa wena mama upresident wasabekwa emntwini owavunywa yedwa wathi thetha Nkosi ngezinamthimamele wenziwa ngabomi mama upresident. Yinoma uyinkosikazi kanti umfundisi ukuze uzomthwala ezingxakini zethu